Koman sa, kosa i rakont in pé ? Bin, lé la, ou mèm ? Ah, bin, lé gadian, alor, mi voi ou lé bien zordi. Ah oui, an form. Hein, konm dabitid. Oui. Alor, zordi, ou néna in ti droi a parol, konm dabitid. Oui. Alor, mi koné ou néna pou di bann zaboné, mi koné banna la vi out ri kantoné, stèk pork, é la bien voté, é la été pa mal rogardé, la u di siksé kan mèm, hein. Donk, mi romèrsi aou é Vigen osi, d'instan nou va oir Vigen. Donk, bin, Vigen, èl lété laba la. É donk, voilà, bin, mi romèrsi aou. É donk, kosa ou néna pou dir anou zordi la ? Bin, déza, mèrsi a tout le moun ke la rogard la vidéo. Mèrsi pou lé komantèr, pou lé j'aime é tou. É mi souèt tout joyeuse Pâques an se dimansh, in bon week-end é manz pa tro shokola sirtou, hein. Ah, mé lé bon. Donk la, nou rotrouv aou proshènman osi sur Réunion 974 Musique. Oui. É osi, bientôt osi sur Télé Kréol. Ouais, sé sa. Donk, hein, nou rotrouv anou laba. Ouais. Otour in bon ti kari touzour. Oui, hein, oui. Donk, otour in bon ti ropa, in bon ti rosèt ke ou va fé dékouv anou. Oui, bientôt. Lé bon ? Lé bon. Bin, mèrsi aou, Raïssa. De rien. Tout suit, mi sa koté. Alor, Vigen, koman i lé, kosa i di in pé ? Lé la, zot mèm. Ah, bin, lé la, lé la, lé la, oté, ah, osi, ou la vi, hein, bin, demoun la èmé zot ti prestasion ri kantoné, stèk pork, tousa. Si, ma vi, ah, bin, ou la vi, hein, demoun la bien voté. Donk, lé super, le bann zaboné osi. Donk, ah, osi, Vigen, zordi, mi voi la, ou néna le ti t-shirt Réunion 974 Musique. An se zour spésial. Voilà, alor, kosa ou néna pou di in pé tout bann zaboné lé la zordi ? Bin, mi souèt azot tout in joyeuse Pâques, sirtou, manz pa tro shokola, i sa fé pourir lé dan. Ah, i fé pourir lé dan, mé tanzantan, i fé di bien. I fé di bien. Voilà, voilà. Mé, konm i di, mèm avèk la boison, avèk modérasion, avèk le sik, sé parèy. Avèk modérasion. Avèk modérasion, bien sir. Vigen, mèrsi. Out mésaz la été pasé, hein, dan le monn antié, tout sak i rogard anou. Donk, mèrsi aou é bientôt nou artrouv alor. Bientôt nou artrouv. Alé, lé bon, alé, nou artrouv. Nou artrouv. Alé. Bonjour, koman i lé zordi la ? Bonjour, lé la, trankil, trankil. Ah, lé bien. Bin, lé bien. Alor, zordi, kosa i fé la ? Zordi, ou fé in ti kari pou nou la, oubien zordi ou lé an tan, nou va dir, mod aprésiaz, trankil ? Non, bin la, zordi, in ti mod aprésiaz. Oui. Bin, apré, konm i di, sé in ti zour spésial zordi, hein. In zour spésial. Bin. Ah bon, zordi, kosa néna ? Bin, Pak zordi. Zordi Pak, alor ? Pak, é bon, bin, mi souèt tout le moun ki rogard la shèn joyeuse Pâques. É pas in bon ti week-end, hein. Sé sa, sé in, bin, long ti week-end. Ah oui. É konm i di, amiz azot bien, kraz ali bien. É oubli pa osi, mèt in j'aime, abone azot é partaz la shèn. Bin, lé bon, Jordan, mèrsi aou pou le ti mésaz. Épi pou pans in pé nout bann zaboné osi. Nou souèt tout le moun in joyeuse Pâques tout. Voilà, nou souèt banna in joyeuse Pâques. Bin, é sirtou, rès touzour konèkté parske lé pa fini. Voilà, sé sa. Bin, mèrsi aou, Jordan, alor. Lé bon. Lé bon, ti mésaz bien pasé. Bin, nou rotrouv proshin foi pou otour in bon ti kari, alor. Oui, otour in bon ti kari. Bin, lé bon, alor. Bin. Alé. Alé. Alor, Irène Tanja, kosa i rakont zordi, oui, bien ? Lé bien, oui. Ah, mi voi aou la, mi voi aou touzour dan out bann flèr la, hein, Ah oui. É mi voi le bann flèr otour de ou. Donk, Irène Tanja, sinon, lé bien ? Oui, lé bien. Alor, la, zordi, sa fé kui pou nou, hein ? Fé kui, hein, zordi, hein ? Zordi, Zordi, nou fé griyad. Ah, zordi griyad alor. Oui, oui. Donk, zordi, ou la pa ou dan marmit, ah ? Non, non, non. Ah, bin, lé bon, la, zordi, ou ropoz in kou. Oui, ou ropoz. Alor, Irène Tangin, kosa ou néna in ti mésaz pou fé pasé bann zaboné lé la, bann nouvo zaboné, tousa. Kosa ou néna pou di tout le moun i rogard aou zordi ? Di azot in joyeux Pâques, tout lé zaboné, tout le monde entier. É tout le moun i koné anou osi, voilà. Dakor. Bin, le mésaz té bien pasé. Oui. Hein, donk, bin, nou rotrouv aou proshènman. Oui, lé bon. Hein, proshènman, ou va fé in ti kari sirpriz pou nou. Oui, lé bon, inkièt pa, konm dabitid. Oui. Ah, Irène Tangin, touzour la mèm dan son bann plantasion. Ah, donk, aou i plant tousa la, hein ? Oui, oui, oui. Ah, sé ou i okip sa, le bann flèr la, sé ou mèm i okip. Oui. Ah bin, lé zoli, té, lé zoli, lé zoli. Bin, Irène Tangin, ni artrouv alor. Ni artrouv. Mèrsi pou le mésaz. De rien. Alé. Alé. É Dorian, nou rotrouv Dorian la zordi an se zour spésial. Dorian, sinon ? Bin, lé la, lézot. Ah, bin, banna lé la mèm, banna lé la mèm, hein, i vèy, i vèy, i vèy, é lé gadianm, lé bien. Bin oui, lé bien, lé bien, parske banna i suiv anou touzour, hein, banna lé, konm i di banna, nou va bien présizé, hein, lé zaboné, talèr i konpran pi kisa i lé banna. Oui, azot mèm lé zaboné. Alor, Dorian, kosa ou sa di anou zordi ? Bin, mi souèt azot tout in joyeuse Pâques. É manz pa tro de shokola, lès in pé pou moin. Oui. É mi fé azot de gro bizou. Dakor, bin, le mésaz té bien pasé. É osi, bientô, i rotrouv anou sur nout ti klip péi. Oui, ti klip péi, é osi dési Télé Kréol, hein, bien sûr. Voilà, nou rotrouv anou sur Télé Kréol. Donk la, nou lé an préparasion. Oui. Mé bientô, i ariv, hein, le tan banna i kal tousa, i kal le planning, i kal tout. Oui. É zot i rotrouv anou, nout ti lékip, touzour Réunion Nostalgia Music, dési Télé Kréol. É osi, nou rès dési YouTube, hein, nou shanj pa, sa i shanj pa. Donk, bin voilà, Dorian, bin mèrsi aou pou le ti mésaz an se zour. Bin, de rien, de rien. Hein, donk, nou souèt ankor tout le moun in joyeuse Pâques. Oui. É nou rotrouv, bin, in proshèn foi. Oui, oui, lé bon, pa de sousi. Donk, mi tourn in instan le kaméra vèr moin. Hein, mi tourn in instan. Alor, bonzour zot tout, koman i lé ? Alor, moin, mi souèt azot in joyeux Pâques osi. Zot tout, joyeux Pâques. É aprésié ali, é sirtou, rès azot konékté touzour sur Réunion Nostalgia Music. Rès azot touzour konékté, mèrsi azot, é konm mi di azot, nou rotrouv anou sur Télé Kréol bientô. Alé, mèrsi, zot lé super. Alor, Dorian, mi arvien vèr ou le kaméra, astèr. Oui. Alor, bin, nou rotrouv. Bin, lé bon. Lé bon, proshènman. Oui, lé bon. Donk, ou fé in ti kari pou nou bientô. Oui, inkièt pa. Bin, lé gadianm alor. Lé bon. Alé, ni artrouv. Alé, nou artrouv.